Hello, hello. Di'ak ka lae, ne'e ha'u ho ha'u-nia banin. Bem-vindo mai ami-nia kanál Família do Cerro Rebocho. Hamutuk ho ha'u Mana Ina, ho ha'u-nia banin ohin. Agora ami na'in-rua iha España, iha El Faro. Iha shopping center España nian, ami mai atu halo shopping. Tanba agora tempu manas ona, tempu to'o ona para hola roupa manas nian ba labarik sira. Labarik sira komesa boot ona, ne'ebé tenke sei hola fali roupa seluk. I tempu mós manas, tenke hola roupa manas nian. Oke. Se imi hakarak kontinua haree vídeo ne'e, akompaña nafatin, eh. Keta skip. Bem-vindos, bem-vindos, em português ou espanhol. Ha'u-nia banin mak la'o hela ne'e. Shopping center ida-ne'e paling boot iha España, ne'ebé maka besik Portugal. Ah, sim. Para ha'u-nia banin nia baimain. É bom, sim. Sim, para ela pode usar. Sapatu ne'e mós baratu, baratu. Tono kreme. Belun sira, imi haree tok brinku ida-ne'e be mak di'ak, eh? Olha só. Ida-ne'e ga. Oh, ida-ne'e. Ha'u la hatene ida-ne'e mak di'ak. Ha'u gosta ida-ne'e, mas ha'u fala, mas ha'u gosta hotu, mas ha'u la hatene. Nanti mak ha'u haree. Kolega sira TikTok ida-ne'e be mak di'ak, eh? Zara, Zara ne'e ba mane de'it. Ne'e sasán ba labarik sira-nian para nais. Olha, fofinho. Bem, ha'u hola tiha sapatu balu ba ha'u-nia feto, ba ha'u-nia la'en. Agora ne'e, atu bá tama Primark. Primark paling baratu ona. Ne'e para hodi labele gasta osan a mais. Ita kiak ne'e tenke ser poupa uitoan, ne'ebé bá Primark lai para belun sira. Bá Primark para hola roupa ba labarik sira-nian, no mós roupa ba ami-nian hotu ne'e, mas para hodi be la'o pasiar. Ha'u-nia banin. La'o ho banin ne'e gaya ga, banin sosa hotu mak ne'e. Belun sira, ha'u tama uluk mai iha mane nian. Tanba ha'u tenke hola roupa mós ba José. José mós agora isin komesa ki'ik tan. Aliás, isin boot tan. Ne'e, ne'e, ne'e baratu loos ne'e. 2 euros 50. Ai, meu Deus. Belun sira, haree took bá. Ha'u-nia banin mak ne'ebá hela. Sapatu mesak gaya-gaya de'it. Hola ida-ne'ebé. Ha'u-nia la'en mak hola hela, hodi hela ha'u-nia sasán. Agora ami iha, ne'e iha fila ona, barak para mate, ne'e ha'u kosar para mate belun sira. Só fito kosar. Máskara tan halo ita kosar loos. Agora atu bá selu. Agora no, vamos almoçar, vamos tomar. Ah, o que é que vamos almoçar hoje? É, tapas. Vamos ter tapas. 1 euro a cada, né? Muito bom aqui. Uma cada. Uma. Ah, 1 euro. Tapas ne'e mak ne'e, ne'e. Pokoknya, tusuk ida-ne'e 1 euro. Ida-ne'e malirin nian, sé mak hakarak bele han. Licença. Ha'u hakarak ida-ne'e ne'e. Ne'e saida mak ne'e? Ne'e ikan. Ha'u han ida-ne'e de'it maluk sira, la hadok. Ita han ida-ne'e de'it ita la bosu ida. Agora ema mai tan. Ha'u han tiha ona be palitu rua. Maluk sira, agora ha'u han fali ida-ne'e, ha'u la hatene saida, han fali la'o moringa ne'e, haree took ba. Isso é o quê, amore? Yo, ne'e ha'u han ka lae? Não sei se vou comer isso. Parece la'o moringa. Minhocas. Belun sira, agora atu han la'o moringa ne'e. É, qual é? Qual que é? Sabe o que é ali? É massa. Não, a foto cogumelo. Cogumelo aqui dentro. Buat ini sampai ada. La'o moringa tasi nian. Ita buat ne'e. Ai, Jesus, ida-ne'e mak ha'u han ne'e ka? Ne'e hanesan delícias de mar. Delícias de mar mak ne'e ne'e. Ba barak loos han. Belun sira, agora ha'u iha Évora fali ona, quer dizer, ami iha Évora fali ona. I ami foti labarik sira, Jennifer mak ne'ebá hela. Jenny! Diz olá! E o William também. Ami ohin halo viajen husi España mai Évora. 1 hora hanesan ne'e. Mai foti William, depois mai foti Jennifer. Ami halo kompra sira ba kala 4 horas de'it, tanba ami tenke despaxa lalais hodi mai foti sira rua. Ohin ha'u la hasai vídeo barak bainhira halo kompras tanba ha'u-nia bateria mós be fraka tiha, ne'ebé ha'u hasai vídeo ba karrega tan. Agora ami iha dalan atu bá sira-nia bizavó nia uma hodi han kalan. I depois de han kalan mak ami sei bá ami-nia uma. Se ha'u iha tempu, tanba ami to'o uma pas nia kalan. Se ha'u iha tempu, ha'u sei halo review ba sasán ne'ebé ohin ha'u hola. Se ha'u la iha tempu, entaun ha'u labele halo. The next day. Tá, meu amor, o que que estás a fazer? Estás a pintar? E estás a pintar o quê? Ah, estás a pintar a menina? Boa, olha pra mãe. Estás tão bonita, bebé. Tens uma bandolete muito bonita. Então, como te chamas? Quantos anos tens? Boa. Como chama a tua mãe? Como chama o teu pai? Como chama o teu mano? Mano quem? William. E como chama o teu avô? João. Avó? Avó Maria, mais quem? Zé, mais quem? Avó Carolina, mais quem? Quem é o teu padrinho? Oh, ok, o teu tio Fábio. Mais quem? Ah, o padrinho com Tânia. Boa, princesa. Manda lá um beijinho a toda a gente. Mano não está aqui. Mano tem do fogo. Mano está com o avô, sim. Ok. Beijinho.